قناة أبو عمران المباركي تقدم. Onoré ekkán hotá hoói ze, onor egana, ó onor bái, ó onor sasa, ó onor fúañijja, ek bosór fán íbaré lot nofo. Ek bosór baade íba aiyédde fúinno, baár decóttu ók, oinno zagattú ók, íbaré keéngorí istekbal goríba? Onor adoijja fúañijja ódde óile, onor adoijja egana ódde óile, onor tákor manúic ódde óile, íba gór báiyo, toi keéngorí istekbal goríba ó báiyain? Istekbal goríba de, íbaré zendila gorí moónga hána ók, moza hána ók, ín tiyar gorí feliba. Góror dorza kúli di feliba, íbaré cúndor gorí istekbal goríba, óine noó ze? Yíala yó añáráttu ek bosór baade, subhánallah, gorba uggúa aiyér. Íba ki gorba? Íba gorba, íba subhánallah, oinno gorba aiyé hána hái zagói de. Íba gorba aiyéri, íbaye onoré guná maf gorái zagói de. Te onorá dekór ó báiyain, bosór uggúa ruza giyói, ruza ar uggúa íba aiyédde ek bosór. Ek bosór bútore onorá dekór ó báiyain, hodún manúic añára gara féilli, hodún maincór zanaza foijjí, hodún manúic noiya óiye, hodún duniyattú giyói, hodún burá ói giyói, hodún hoicca ói zargói. Te Allaye bosóror bútore onoré añáre ador goríyore raikké de yían ki? Yían ki buzó ó báiyain? Ze umóroré lamba faiyéri, bála ham gorí nofaré, ebadot gorí nofaré, behazor tam félai diyé, behazor októ félai diyé, íbar dile hoóde hasára manúic ar nái. Nobiye hádisor mazé hoódde, uba bicí bála manúic, ze manúic hoóde lamba umór faiyéri bála ham goijjé, ute hoóde bicí hoóde husranor bútottu, ze hoóde lamba umór faiyéri bála ham gorí nofaré, jonnot hama feli nofaré. Te onorá dekór ó báiyain, endila ódde hálot asé de, ruzar ek din agottú ódde manúic mori zagói de asé. Hone hoi fare ó báiyain, tuñí aññí táiyum buli ruza aiyé fán. Ek mac asé, aññí tu buzídde innúa ruza dóri fariyum, la wallah. Aññí eddúr doman nái de añáttu yiánttu loriyaré aññí awali mare góror mare zai farim de. Onorá yiánttu loriyaré górot zai faribá de, la wallah. Endila ódde hálot asé de gúngiye, gúngiye diyóre matá de diyóre nuçér ar. Endila hálot óiye de rasta fara zaiti gari ela hamari zargói, hoto dilla giya ókkole zargói. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ín Allar átor mare. Honíkkare doman no de. Honíkkare endila no de, tui eto dine moribi de, eto bocóle moribi de, no. Etolla ó báiyain, íba hondila mac? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. E macor babote Nobi aláihis salatu wassalame ki hoiyé? Zeto mimbar mare uçér goi, hutba hoballa. Te Nobi aláihis salatu wassalame tinbar amin, amin, amin. Kiyólla buli hoiyé? Sahaba kirame buzí loi no fare. Sahaba kiram ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, tuñí fottíbar mimbarot uçó, amin no hoó, aijja kiyólla amin hoiyó de?" Kiyólla? Nobi aláihis salatu wassalame kissú goillé sahaba kiram ókkole buzíballa saá. Toi hoódde, "Ya Rasulullah, tuñí mimbarot mare uçór goi, tinbar kiyólla amin hoiyó de?" Hoódde, "Añár hañsé hoódde Jibril aláihis salam aiccé. Añár hañsé Jibril aláihis salam aiyóre hoódde, 'Ya Muhammad, amin hoó.' Hoódde amin hoiyí. Abbar hoódde, 'Falanolla amin hoó,' amin hoó." Ze hoóde Romzan Córif ruza lot faiyóre íbar gunáre maf gorá no fare, ete hoóde hálak ói giyé, nac ói giyé goi. Toi sailé wallah felan ruza lot faiyóre zodi añára ruzare ruzar dilla no dórile, ruzare zodi añára cúndor gorí no dórire, ruza dóriyóre zodi benuwazi táile, ruza dóriyóre maincóre gail dite óile, ruza dóri zodi cahádat zur goríte óile, ruza dóri zodi maincóre zetó dilla behuda asé ín hoité óile, ruza dóri didi añára zedún nafarmani asé bekkún gorídde óile, ete hána finattu bon goijjé de mogor haram ginottu bon gorí no raké. Te nobi alaihissalatu wassalam hoódde, ze hoódde ruza Romzan Córif lofai faiyari, etar gunáre maf gorá no fari, ete hoódde hálak ói giyé, nac ói giyé goi. Ar uggwá hoódde ze ma bafore hoódde lofai faiyari, ehsáni gorí jannat hamai no fare, ete nac ói giyé, hálak ói giyé goi. Ar uggwá hoódde ze hoódde añár nam dóijje Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoi durud córif no fore, ete hoódde nac ói giyé. Etalla nobir nam furine sallallahu alaihi wasallam hoile durud córif foijjó. Tó ó báiyain, gór bái ibá de aiyér. Ibár mazé golti keéngorí gola foribó? Añáráttu ibár mazé golti, hádisor mazé hoódde hodin maincé ruza dóribo, ruzar mazé hoódde ibá faida fabo de hoódde, wacca tiracca táikke de yián, mogor hoódde suwab kissú no fabo. Kiyólla buli? Hoóde ibáye hoóde, ruza dóron mani ki, hána finattu bon gorí rakón. Masalan, faní ibá onora deikkó, ibá eddúr mazé añár ruza no rakíle, ruza no rakí de óile ibá faní hom hálal ne háram? Hálal ne háram ze? Hálal. Allaye hálal goijjé de, bála gin. Hána fina, hána asé de ín hálal. Tó aññí didi hálalore ruza dóriyari, Allar amor loiyari, ruza dóriyari didi hálal gin bon goríyari, háram gin zodi istimal gorí de óile, hána finattu bon goijjí? Naam, bon goijjí, Allar amor loiyari. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Zeén Allaye foroz goijjé, yar agor ummot ókkolore, añáráre foroz goijjé ruza ibá, yá loti hálal gin zodi añára giya bon goríyari, háram gin zodi istimal gorí de óile, háram ki? Ruza dóijji, hána fina no háir, gibot gorír, nomimot gorír, hána, gana ókkol fúnir, zuban loiyar galali gorír, toi nomaz torok gorír, hín bekkún ruzare hána gorí fele de. Toi etolla ó báiyain, ruzar babote aiccé de, ruza ibá, subhanallah, ibá abar fáñti fáñti Nobi alaihissalatu wassalame sahaba kiram ókkolore bocharot dito. Aró sahaba kiram ókkole ki goittó? Ek bosóror mazé ho mac? 12 mac, 12 mac. 12 macor mazé 6 mac fán dua goittó de, sahaba kiram ókkole, "Ya Allah, añáráre ruza uwá dóribálla toufik de." 6 mac fán. Ar 6 mac dua goittó de, Allaye ruza uwá kobul goráballa buli. Añárar hálot sai, musolmanor hálot sai. Ruza abálla buli dua no goré de no goré, ruza lot faiyari nomaz tomaz kissú nai, óde óde ruzar agottú zendilla ruza mari endilla ói zagói. Ar ruza zabar fáñti fáñti 6 mac dua goittó de añárar hálot hondilla, ruza zabar fáñti fáñti nomaz ókkol torok gorí feli, benuwazi boni zagói, zedún nafarmani asé bekkún gorí feli.